Hmun tin ih ummi Chin mipi duhdawtmi nu le pa u le nau pawl nan dam cio hai maw? CNO CNDF hmin in dawksin nan kutnem ka lo kai leh sal. Tuiṭum ah titi ka duhmi cu, CNO CNDF hin Falam peng nan huap ngaingai lo, ai kan huap a si ti vek karlak ih thuleng leng ummi te le hrekkhat in cumi lailak ah ziang ruangah Chin nan huap lo ih Falam peng lawng nan huap, ziang ruangah nan lak hran ciamco ti vek thu te kha um ruangah himi thu thawn pehpar in CNO CNDF hin Falam peng lawng ding ih kan la hran ciamco mi a si maw? Cuih Falam peng te cu kan huap ngaingai maw timi thu thawn pehpar ih vun titi kha ka duh ih. Ok, Falam peng kan vun ti ve ten Falam peng a ra suah keh dan te kha malte vun zoh sehla. Khuahlan ah Falam peng timi tla um lo ih Chin rampi ti khal um lo ih kanmah te hrinhnam cio ih zalen zet ih rak ummi kha kan si. Kan zalen zet ih, peng khat le peng khat, tlang khat le tlang khat, hrinhnam le hrinhnam khat kha um khawm aw lo in mah te nun ih rak nung kan si. Sinain kan buai zet hrin le hrin, hnam le hnam kan rak that aw ih kan rak sual aw ciamco mi kha si. Kan rak that aw kan sual awknak san bik vun zoh sehla a bik cu ram cuh awk le ram long awk kha si. Hi cu kan pupa ih ram, hi cu kan pupa ih ram tiin kanmah miphun pakhat kan si thu khal kha kan thei aw nawn lo ih a hnam a hnam khan miphun dangpi ah kan rak nei aw ih rak long aw ciamco mi kha kan si, rak ṭawm awknak cang thiam lo kha kan si, miphun khat kan si nain. Cumi cu ziang tikah a cem a si ti le cu Mirang pawl in kan zaten sal ih in ret ah khan a cem. Ih Mirang pawl in kan ram ah ra in sal ih in ra tuahmi cu thil ṭha cu a si lo nain, cuih thil ṭha lomi an tuah ihsin, positive outcome, thil ṭha result pali lai kha a suak tel in keimah cun hitin ka ruat ih cu ai tam tla um men thei, a rak ṭha lopi tla si men thei keimah ruahnak men ah ha. Hmaisabik ah ram kan cuh awk ih, a hnam a hnam ih ram kan cuh awk ih kan to rero mi kha ram cuh ṭul nawn lo ah ram in ṭawm awkter. A san cu a zaten ka ram a ti ih, zoi hnam ram hman kan nei nawn lo ih Mirang ram ah a cang thluh ih Mirang kut hnuai ah kan si thluh tikah ram cuh awk in kan thah awknak kha a cem thlang. Cule, ca kan nei lo mi kha ca in zir ih, cangan kan thiam thlang tikah thuanthu hi simsawng awk, kai simsawng awk ih thu dangdang ih cangsal mi kha thu dangdang si lo ten thu fumfe ten feh theinak dingah kan nei ih. Cule Pathian thu in sim tikah cuih Pathian thu in a hlan ih hnam le hnam rak that aw ih rak ral aw ih phuba neimi pawl kha theihngilh theinak, ngaithiam theinak le thah awk lonak thinlung kha in neiter ih tuini te ah a nung Pathian neitu kan si thei phah ih. Cule, tulai santhar nunphung thuam kan ti pei cuti, cumi tla kha in zir ih, cumi hlan cu kanmah ih pi le pu dan te ih thawmhnaw lawng kan neih tikah mi khua mi ram pawl ih hitin vun feh vun umnak ding hrangah cu tulai mit thawn cun Korea pawl hnak ai ih sexy zetzet vek ih kan um dingmi kha tuini ah cu smart zetin kan hnam thuam tete tla hi international level ah zahpi um lo te ih in remix sak theinak ding ih in rak zirhtu pawl kha an si tikah, mi hmuh dan khalah mawi zet te le ṭha zet te thuam aw theinak kan thiam vivonak san hi anmah in rak zirhmi tete kha si. Cumi ah himi pali pawl thil ṭha a ra suak kan timi ah hi zianghman hi anmah in in ron ta ih a ṭha pei maw, nan duh maw, nan lungkim maw in ti in tuahmi cu pakhat hman a um lo. Anmah ih duh dan ih ana sin zet ih in zirhmi le in tuahtermi pawl kha an si ko nain tuini ah cu kan ṭhatpi, kan hlawkpi nasa. Cumi ah, kannih Falam peng khal hi annih kha uk awk kaihhruai awknak kha a hnam hnam ih feh le cu kan buai ṭheh ding ti an theih cia ruangah anmah tla cumi si ra seilian an si tikah Falam khuapi in dinsak ih, um lo lak ih ta cu si lo ih, a ummi te ihsin Falam khuapi ding an dinsak ih, cuih khuapi si ih a uk dingmi ram ih Kawl ṭong kan hei sang sile, myuh in dinsak ih, cuih myuh ihsin a uknak ding ne a tuah tikah Falam myuh le Falam myuh ih a ne kha a ra suak. Cuih Falam myuh le ne cu, Mirang pawl ta si, Mirang pawl tuahmi si. Sinain cuih myuh le ne sungah kha a hrin a hrin ih mah te zalen zet ih kan ummi hrin 13 lai kha in kharhkhum ngah. Ih cuih hrin 13 kan in kharhkhum ih Falam peng a timi cu kanmah ih duhhrilnak cu si lo nain a ra rei vivo ih lungrual tein kan rak um. Ih Mirang pawl in suahsan hnu kum 70 tiangah kha lungrual tein kan ram kan ṭawm aw, ti mai sehla nupi le pasal khal kan nei aw ih kahbia tla tampi kan suak ih kawhhran khalah association pakhat ah hi hrin 13 kha kan um ih battery pakhat ah kan um ih diocese pakhat ah kan um ih cumi lawng kan duh tawk lo ih Lairawn kan va thleng ih Lairawn ah khi Falam peng ih si ih hrinhnam 13 pawl ih si ih va satmi khua hi khua 52 lai um ih cumi kan va thlen tik khalah lungrual tein association pakhat ah kan va um thotho. Hinah FBA kan ti, khinah LBA kan ti, battery khal a si le, Falam battery kan ti, khinah Falam Synod kan ti, khinah Chin Synod kan ti, kan va um khawm thotho. Ih Mirang pawl in lo thei lo ih peng khat sung ih in rak sawr, in rak ret khawmmi vek kan bang nain khai peng leng kan va suah tik khalah kan va um khawm hliarhli thotho. Cule Rangoon kan thlen khalah cu thotho Falam pawlpi kan hei ti. Rangoon ah tla cu myone 40 lai um. Myone pakhat lawng in ret khawmmi kan si lo. Myone 40 ah kan darh thluh nain kan hawl khawm a sal i siat ni ṭhat ni ah kan thei aw pei kan hei ti thotho. American tiang kan thleng hi kan duhdawt tuk thotho. Keimah cu ka thleng dah lo nain tu a thleng pawl video kan zoh dan ah Chin community kan ti i pyine 50 lai, myone si lo maw, pyine 50 lai darh ṭuhmi kha kan va um khawm thotho. Cuti Mirang pawl i in rak fun khawmmi te kha tuini ah Bawi Jesuh Khrih kan theih zarah lungrual te le pehtlaih tein kan um hi a Falam peng sung lawng hman si lo i Falam peng a si hmun dang kan feh vivonak tiang khalah rak um khawm aw te mi kha kan rak si. Curuangah 2021 dothlengnak a ra tik khalah, ziang khalah hi dothlengnak hi, himi peng sung i hrin hnam 13 te kha a hrin a hrin i kan feh ti le cu kan buai ṭheh fang ding, hrin zawng ten kom khawm loin a peng sung i um ciami, lungrual ciami parah hin kan toh pei uh tiah kan rak tohmi si. Curuangah CNO i kan tu hi kan structure hi zoh sehla, the first conference in kan ding thok, first conference kan neih thok i si in hrin hnam tin palai kan ko i, hi na Falam peng sung i ummi mipi pawl ihsin palai kan ko i, Lairawn i palai pawl kan ko i, Rangoon lam tla siseh, America lam tla siseh, India lam tla siseh, kan palai pawl kha kan ko i, a hlua tin, level tin, professional tin i si in kan ko i kan rak din khawmmi kha si. Palai 200 lai an ra i, cui palai 200 pawl in zoha president ṭuan seh, zoha GS ṭuan seh, zoha department secretary ṭuan seh kan ti. Tu a tlan department, executive department hi pakua lai kan nei. Cui department ah himi department hi cumi ṭuan seh kan ti. Cumi zate pi i kan pawlkompi kha Chin National Organization tiah hmin kan pek. Cuti kan peknak san kha ziang ruang so ti si le cu Falam timi hmin kan vun put a si le Falam cu hrin hmin tla si lo i, miphun hmin tla si lo i, khua le peng hmin kha si tikah hmin i vun neihter ding kha khua hmin si loin a miphun sawn siseh kan ti. A miphun kan zoh tikah kan hrin zate in ziang miphun si kan si ti le cu Chin miphun kan si ruangah a hmin ah Chin si ko seh, miphun sinak ah national ti sehla Chin National Organization ti cu pawlkom si, Chin miphun pawlkom si ko seh kan ti i, cutikah Mirang in Chin National Organization kan tinak ai si. Cui Chin National Organization cu kan zate ta a si i, curuangah a neitu hmuahhmuah in palai kan ko tikah a khua tin in si maw, a hrin tin in si maw, palai kha kan rak thlah ṭheh i, cui palai pawl in thuneihnak hnuai ummi si. General Conference pi hi kum hnih ah voikhat kan tuah i, sinain General Conference pi kan neih thei hlan sung kum hnih karlak khalah General Conference aiawh thuneitu ding Central Council a din ko i, cui Central Council khalah tlunlam i si duhduh retmi si lo i, mipi hnen ihsin a rami hrin hnam tin palai, peng, Falam peng i ummi palai, Kali peng i ummi palai, le India i ummi palai, le khinah American lam i si ramdang si ummi palai pawl tawn telin rorelnak sang bik neitu hi Central Council si. Cui Central Council hnuai lawngah kha President le GS le Department Secretary pawl in Central Council le General Conference i policy a tuahmi le thu a relcatmi a ṭuan suak i kan ṭuan suak reromi kha kan si. Cutikah kannih CNO CNDF cu mipi ta kan si i mipi lak i si a rami kan si i mipi hrang kan si timi democracy i san hnung san ṭha te thawn fehmi a si tiah tuini ah kan au rero theinak kha si. Cumi tikah kha, cumi mipi kan ti tikah Chinmi zate vun huap dingah kha a ol lo zet. Tu kha CNO i a hruaitu pawl in kan fim tuk le kan fel tuk ruangah Falam peng i mipi pawl kan kawi khawi khawm theimi si lo i thuanthu ihsin rak lungrual ciami kan si ruangah cui lungrual ciami par te ah hi CNO te kan din pei uh ti kan rak dingmi sawn kha a si. Curuangah kha hrekkhat nih ziang ruangah Chinmi zate nan huap lo si ti le cu Falam peng sung i hi hrin hnam 13 a um a lungrual ciami maw CNO i kan kawh khawmmi si lo, CNO i lungrual ding i kan si yung ciamcomi si lo, a lungrualmi cia i bak kha, cuman cu khi lungrualnak dingah hi nasa tak i feh ṭul lai ah kha Hakha le Tidim le Tonzang le Mindat pawl kha vun kawh khawm lawk me khan ol lo. San cu annih khal kha an peng sung an rak lungrual ta lo le kan kawhmi pa khan Hakha peng kha a huap thei ngaingai maw, Tidim peng kha a huap ngaingai maw, Mindat kha a kusa piu ngaingai maw timi um hlan i an lak i si kan duhduhmi kan kawh men in kha Chin huap pawlkompi kha duhdui din theih kha si lo i tu kha Falam peng huap pawlkom kan din theinak san kha CNO ruangah si lo i Falam peng i ummi hi miphun 13 pawl cu Falam peng sung lawng a si lo i American va thlen tiang khalah rak fun khawm uh ciami te par i rak dingmi cui palai pawl i palai pawl kan thlah i cumi miphun cutok i ummi Falam peng le a kaihhnawih kan ti pei cuti le hmun dang kan thlen hnu khal i a kaihhnawihmi pawl i palai pawl i si i thuneihnak hnuai i a fehmi kan si ruangah CNO cu Falam peng le a kaihhnawih pawl i Chinmi pawl i ta a si i ling le cawng kan rel si le CNO in cui peng kha a kusa piu ti kan rel ringring ṭheunak kha si. Cui CNO in Falam peng hi kan kusapiu a si, Falam peng aiawh a si ti kan aunak san hi kan tonak men in kan to i kan aiawh timi kha si lo i, a mipi lak ihsin le a miphun lak ihsin le kinah a hrin lak ihsin, kawhhran lak ihsin kan kawhkhawmmi palai pawl i in hriltinmi kan si ruang i, tu tiang i kan kusapiu, kan kusapiu kan ti ringring ṭheunak kha a si i, a san cu ziang ruangah so cumi kha kan ngai poimawh a si ti le cu a hmaisa kan rak rel dah ṭheu vekin federal democracy kan timi cu unit teten a ra dingmi kha si tikah peng unit a ra thlen tik khalah kha peng level i ummi hrinhnam kha a malh bik a bur a bur in hrin kha 13 lai kan um cia i, cumi pawl hmuahhmuah le khuatin pawl thawn a khaikhawm aw theimi a si hnu lawngah cui Falam peng aiawh theimi dingmi pawl kom lawngin kha khinah peng pakua komkhawmnak Chin rampi ah palai kha kan thlah thei ding ruangah first step unity kan ngah theinak ding kha peng sung ihsin kan vun hawlmi si. Ziang ruangah peng sung ihsin nan thok in ti thil cu peng sung kha kanmai hawl ṭul lo i rak lungrual ciami si ruangah peng sung ihsin kan rak thawhnak kha si. Ti CNO in kan thiam tuk ruangah le kan kawhkhawm thei tuk ruangah si loin a lungrual ciami parte ah kan hei thok i cumi si in peng tin kha anmah ten rak hawl ve ding i cumi palai ciar kha hinah Chinland ti Chin ram aiawh council maw, committee maw, rak din ding ti tumtahnak thawn kan fehmi kha si. Cuti si lo i mai umnak ihsin Falam peng ihsin kan to ding i lo le mah le khua in kan to ding i mah le minung kan ti ding i kannih cu Chin zate kan huap kan ti ding i Chin zate aiawh ro kan vun rel tum ciamco le Chin zate aiawh thil kan vun tuah ciamco tum a si le midang peng dang khua dang hrangah kha lungawinak a suak sawn lo i thinhengnak le tawknak kha a suahter sawnmi a si ruangah Chin ram pumhuap kha kan ngaihtuah lo si lo, kan ngaihtuah. Asinain Chin ram pumhuap timi cu Falam peng sung i um lawng i tuah theihmi si lo ruangah peng tin khalin anmah hna ciar an ṭuan ding i cumi sin palai ciar kawhkhawmnak kha hi nawkah a ra suak dingmi ruangah kha si. Tuah hi hrekkhat pawlkom hrekkhat nih an tonak ihsin Falam peng kan huap an ti lawk mai i sinain a peng tin, a peng tin, a miphun, a miphun tin ihsin palai ra suak khawm i, mipi ra suak khawm i, duhdan i dinmi si cuang lo i, mah le tonak men ihsin Chin ram ka huap timi kha kannih CNO CNDF cun kan pom thei lomi si. CNO CNDF in ziang ruangah Falam peng kan huap kan ti khal kha kanmah le minung pathum li nga te to men in kan huap kan timi kha si lo i, hi Falam peng sung i ummi, Falam peng ihsin Lairawn a fehmi, Lairawn ihsin Rangoon a thlengmi, Rangoon ihsin khinah America lam a thlengmi le ram dangdang thlengmi, India lam thlengmi pawl, mipi pawl i kan rak suak khawm i cumi in kan miphun aiawh cu himi pawl in hruai seh, hitin hruai seh, department tla hitin siseh, dun le dan tla hitin siseh, ti i a ra suakmi a si ruangah CNO in Falam peng kan huap kan ti ngamnak san kha a si. Cu ruangah kha mipi kan timi cu ngaihdan bang lo celcel um ding ruangah cumi hrinte lakah, khami hrinte lakah tabawṭha kuai luaimi tete le lenglam i rak siatsuah ruang i ngaihdan bang lo zik vek vekin lang khal sehla, hinah a burkhawmpi le a mipipi i hril si a ra suakmi kan si ruangah Falam peng kan aiawh kan tinak san kha si. Cui Falam peng kan aiawh kan timi kha Chin ihsin kan hlak hran tummi kha si lo. Chin kan vun komkhawm theinak dingah si. Tu Baptist pi kha khualan khalah tuahṭhimnak ka rak pe ṭheu i tu khalah vun pe sehla, MBC pi kha hinah FBA in ka lo aiawh, ka lo huap ṭheh ti kha a ngah lo i, FBA ihsin khinah MBC pi va fehnak dingah FBA kha fumfe tein a lakkhawm ta, area tin ta a lakkhawm ta ṭul i, cui association ihsin CBC kan timi convention ah cuvekin a dang convention pawl in palai an thlah khawm ding hnu lawng i MBC suak dingmi kha si. Cumi ruangah FBA in kannih cu MBC kan huap lo ti ruang i a lak hran awmi kha si lo i, a komkhawm duh ruang i fumfe zet i a feh duhmi sawn kha si. Cuak thotho in kannih khal kha Falam peng kan vun ti i, Falam peng cu Falam peng kut sungah um ding i, Falam peng cu Falam peng mipi hnenah um ding kan timi kha lak hran awknak ding si loin, lungrual zetin midang peng dang kan va sawh lonak dingah, midang peng dang kan va tibuai lo i, anmah le peng ciar khal kha an rak ti khawm aw ve ding i, hinah central pi ah palai kan thlah khawm ciar ding i, cui kan thlah khawmmi palai khal kha peng a huap ngaingai theinak dingah kan rak tuah thoknak a si timi te kha mipi hnenah ka lo simfiang duhmi a si. Cu ruangah CNO CNDF in Falam peng sung i ummi Chinmi hmuahhmuah a huap thei dan patawp dilan a hawl rero i, palai tla a ko rero i, hrintin palai tla siseh a ko rero i, khuatin palai tla a ko rero i, tuini tiangah ka feh dan hi democracy lo deuh a si pang maw tiin a tuah rero i, asinain federal system mi a nung theinak dingah direct in cui Falam peng sung i Chinmi kan um ruangah kha Chin zate thuneihnak kha le Chin zate hrang ṭuan timi kha a thok lo i, peng ciar tini an ral lawng i komkhawmmi in Chin rampi kan hruai ding a timi cu federal kha a ngai poimawh ruangah a si. Cuti si lo i kan cak pam, kan thiam pam, kan miphun tla bang aw thotho si, annih tla Chin, kannih tla Chin, Chin kan si thotho si ti i tongpat ṭuanvo vun lak kha, ṭuanvo timi cu thuneihnak thawn a kawp awk tikah peng dang i rak ummi, hnam dang i rak ummi pawl i lungawi lonak tiang kha a suak thei sawn ruang i lungawi ten le bangran aw ten, tluktlan aw ten federal system in Chin ram kan komkhawm ding ti kan duh ruang i tu lawlaw se ah Chin ram pumpi i si ah siseh, ukchuk i ah siseh, kan va huap ciamco lo i, kan va tok thai lo i, kan va tibuai lo in, kanmai peng sung te lawng kan buaipinak san kha a si. Cumi kha Chin kan duhdawt lo ruangah si loin, Chin kan duhdawt tuk sawn ruangah a si timi te kha tuini ah ka lo titipi duh si, ka lungawi.